Senti mapang tajung, Tsüngrem külemtsü asoshi, koinaka temulungjang salar külen, asenok iba tekülem nung tendaki, ajak pela agizüker. Tsüngremi atangji asenok nem pa külemtsü asoshi yimya balaka nung asenok shi kela, asenok tesem balala nung ako, saka tanela nungbo ka küma longjemer Tsüngrem külemtsü maongka tulu bener arutsü nung, asenok ajak temulungjang ka aser mapang tatsüka asenoki Tsüngrem tenüngsanga asenoki iba tekülem mapang tenzükdi. Asenok ajaki ken ka külem ya tentsü, ken züngdangba 153 nung pa dak dang mulung lemteta shia lir. Lendong ajurudang, lenmang tasak asüdang, pa dak dang temulung lemti. Lenmang tasak asüdang, koda masüba jenjang nung, Kibuba dak temulung alemtsü. Atangji tanü ama iba mapang ka nung, asenok shiba dak temulung alemtsüka? Kibubaji dang asen temulung alemdak lir. Anungji asenok temulungjang ajak agi sarasadema, ken züngdangba 153, asenoki iba ken ya külemi tendi. Asenok ajaki sarasadem ka külemi akiner, aser iba sarasadem nung asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü kanga dang tetemsü, alima ajunga nung, aser anasatiba asen maketa state nunga, iba wara agi tonger shisa bulua lir. Saka Tsüngrem angati taochi agi tang tashi asenok iba wara nung agi kümzüka aniba asoshi, asenok ajaki mezüngbuba Tsüngrem nem tenüngsang aser tetushi agütsüdi. Ano iba wara asoshi aikati shilem kanga dang meranga kidaki talisa administration nung alirtem, aser doctor nurses tem, aser iba COVID-19 task force tem, shirnoksa yakbang nung noktakar külen iba tongpang rara raradagi, Tsüngremi parnok ajak nem Tsüngrem tekümzükba taochi agüjang ta, Tsüngrem dang asenoki parnok atema taochi ka amshia asenoki sarasademtsüdi. Tao nung asenok iba tekülem nung kechisa lemsateptsürtem ajak nung Tsüngrem Tanelai asenok ajak semdangba mapang ka südakjang. Aser asen mulungjang lapokjang, Tsüngrem oi kechi jembidir aji asenok asoshi iba ya Tsüngremi jembiba mapang ka südakjang ta, asenoki külemi item ajak onük bena tamasa asenoki sarasademdi. Temeim Oba Tsüngrem, senti mapang tajung Kibuba nai bener arutsü nung ne tenüng kanga dang asangera. Tanü Oba Tsüngrem, iba ama tensa mapang ka nung, alima ajunga nung, shisa pulu khuret tulu, wara agi taküm aika samaba onoki angashir aser angur. Aika mozüki dang lir. Saka Kibuba item wara onok maketa liakasa, ozü Naga lima nai wazüka kümzüka aniba, iba taochi ya Kibuba, ya ozü Naga nungeri langka tajung inyakba yong asüng ta Oba onoki bilemer. Saka onoki na asoshi tajung kecha minyak. Saka ya Kibuba ne angati taochi ajanga dang lir ni ta Kibuba onoki maneni, ne nem dang tenüngsang aser tetushi tulu ne nem agütsür. Temeim Oba Tsüngrem, ya tashi nai onok meimer külen, Kibuba onoki na mebushirabangla, onoki ne tsütsülen Kibuba tejak meshirabangla, O Tsüngrem, tarutsü onok atema ayata yasütsü. Anungji Kibuba, tang iba tensa tia, Kibuba nai onok aochiba yadanga onoki temulung nung shisadanga arur külen, Tsüngrem bushitsü nüngdaka ni ta Kibuba onok ajaki, ne tsütsülen tejak ashitsü, ne tsütsülen meyiptsü, Kibuba ne tejembiba mapang ka dang südakjang ni ta sarasademer. Alima ajak nung Kibuba iba tongpang anema rarar. Talisa Oba Tsüngrem, sorkari anir külen administration, aser Oba Tsüngrem, doctor, nurse tem koina kati, aser iba atema Oba telok shirnoksa shimteta, yimtitem anaker aser asa lendong balala parnoki Oba, memechangi nüken pelem jenti agia inyaker, Tsüngremi parnok ajak Kibuba nai, ne taochi nung kümzüka nai aniang, aser iba wara tongpang ya koktettsü, Tsüngrem taochi nung Kibuba, nai onok ajak aniang ni ta sarasademer. O temeim Oba Tsüngrem, aser yamaji nütsüng nüburtem ya tashi anga Kibuba, onoki Oba kilong nung na nungi taochi meshia sarasadema atadang, iba wara ya Kibuba, nai Oba seshia odakjangma, aser nai onok ajak taochi nung aniangma. Temeim Oba Tsüngrem, tao nung onok ajak temulungjang ka aser külen, mapang tatsüka ne o lemsatepba, onoki ne o angadang, Tsüngrem Tanelai onok ajak semdangang, aser kechi o arudir ibaji onok asoshi Kibuba, temoatsü mapang ka dang südakjang ni ta, Kibuba kübok manana bendanga agüja sarasademer, ya ajak Oba teti nai kümasa mulunger, yamaji dang sang. Amen. Asenok den tao nung ni azüngtsü shimtetba lai, Tejen Lai nungi Yihosua tapu 5, tokong 12. Yihosua tapu 5, tokong 12. Ni asenok ajak tenüng nung yamai azünger. Aser parnoki iba lima nungi atokbatemji chir külen, tasüng nungjagi manaji joko mangu. Anungji Israel nüburtemi Kanan lima nungi atokba chiyongtsütemji pa küm nungjagi aji. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem oi asenok ajak moajangma. Tsüngrem o dangi memeyipdang, yangi tayongzükba ka dang, asenok kodang iba lockdown tenzük, asenok fellowship ajak nung, asenok punguba chair minute 55 külen, teti tsüngtsüng atemer. Aser kodang iba tsüngtsüng ola angashir, kibongtem ajak nung mapa inyaka liyonga aji toktsür külen, kibong longjema sarasademba mapang agir. Kibong aika nung kanga dang temulung agüja, Tsüngrem bushiba mapang, aser tekülem meranga agir. Ashiko ano kibong kar nung iba ya züba züba dang alitsü akok. Tsüngremi asenok nem mapang tajung ka bener arutsür, kibong asüng sashiba mapang ka Tsüngremi asenok nem bener arutsür asünungji, asenok ajaki temulung agüja atentsü. Kar kibong nung dang iba ya maki lira bangla, tsüraburtemi tasü ita, jala jabaso kidang sentepa alidang ya, ya maongka ta bilema, asenok ajaki iba mapang nung ya kibok nung asenoki sarasadem nung ya shilem agitsü ni ayongzüker. Tanabuba nung, iba lockdown ajanga, talisa, shirnoksa aji ajem nung sotaka lir. Parnok asoshi tebilemtsü tulu lir. Atianu kar ni ajuru, aser atianuji jajemer nisung. Pastor ba, iba lockdown asoshi kanga dang pelarako, Tsüngremi ni asoshi maongka ka bener arutsü sülaba, ni azüktsü merangerako ta pai shia liasü. Pa den yamaji ajungshia, merangang ni onok ya na atema sarasademtsüdarko ta shia liasü. Anungji Tsüngremi asenok atema jenjang ka, maongka ka bener arutsür. Shirnoksa aji ajem nung na ibaji manguba agi na shisabulua timtema lir. Nai iba ya aremtettsü nai merangang. Koktettsü, indoktsü, toktsütsü nai merangang. Tsüngremi nenem asa iba ya taochi mapang ka bener arutsür ta lir anungji, nenok ajak atema onoki sarasademtsür, ano maneni nenoki iba nung ya tasü ita shilem agitsü maneni metetdaktsür. Asenok den Tsüngrem o tatsüka ni lemsatepner. Asenoki kodang shisadangdir alima kin ka yangerba nungji crisis. Koba dang asenoki mepet mesü, mesüra bangla tebilemtsü jenjang ta asenoki angatettsü akok. Anungji alima kin ka yangerba nung crisis ka majangi, alima kin ka yangerba baji mali. Ajaki crisis ka ajurur külenang kin kaji yangertetba asenoki alima otsü nung asenoki angashir. Asenoki kodang crisis, mepet mesü, mesüra bangla tebilemtsü jenjang ta kodang südir, iba ya asenoki relative term ka nung agi asenoki angatettsü koka lir. Tetezü, crisis ka ajanga jenjang tajung ka ajangzüktettsü koka lir. Mesüra bangla crisis ka ajanga tamajungba tia, tamajungba jenjang kang ajangzüktsü koka lir. Mi yagi oset kar wanga wanga wangtetba kar lir. Aser kar wanga wanga wangrepba asenoki meteta lir. Anungji tanü asenok asoshi iba koba crisis ka asenoki ajangshir, koba pandemic ka asenoki ajangshir, iba ajanga asenok asoshi wangtettsü asü, wangreptsür, asenok atema iba ya test ka, tetendangba mapang ka ta asenok ajaki tamasa ibaji temulung nung yuti. Yihosua kaketji kodang asenoki bushidangdir, Yihosua kaketji Israel kin asoshi iba ya transition mapang ka lir. Israel nungertem küm 40 arem nung jaja yonga arur külen, Tsüngremi sayatin ya nung Tsüngremi mesüa aru. Aser iba arem nung jajaba küm 40ji apensa arur külen, joko kodang iba küm 40 süitema aru, Yihosua nem lenisüba agütsü. Aser Yihosua kaketji asenoki kodang reprangdangdir, iba ya joko parnok artsü tonga arur külen, joko Tsüngremi tenangzükba lima nung kong mamatsü aser ninang mochitsü ayimer, Iba lima jagi anir aotsü Tsüngremi anir aoba. Iba tesem joko tonga aruba mapang ka liasü. Anungji aremji küm 40 senzübaji ilembai, aser ilembai joko Tsüngremi nangzükba lima tonga aru. Saka artsü ka liasü aser ibaji Jordan ayong. Jordan ayong kodang ajang, Jordan ayong ajanger külen parnok Gilgal tesem nung anenzüka liasü. Aser iba Gilgal tesem nung anenzüker aliba mapang, parnok asoshi crisis ka tenzük. Aser iba crisis ji kechi, tepok asoshi crisis ka liasü. Parnok Tsüngremi küm 40, manna agi mesü aruba, anogoshia Tsüngremi Israel nungertem manna agi mesü aruba, tasüngji saker külen kimai manna shitenia alu nung, mannaji maka. Anungji Israel nungertem nanüng tulu liasü, ya koma asütsü, manna anena tokogo. Asenok nem teti agütsüba chiyungtsü maka, kechi ajitsü, kechi ajemtsü, shisa pulur. Küm 40, no problem, jenjang nung lia aru. Shisa pulu mali. Kechiaser parnok metalokdak liasü. Tsüngremi kotak nungi manna yokerji, yangji metaloker aru. Saka Jordan ayong ajanger külen, Tsüngrem tenangzükba lima nung kodang tetsüng ajemok, iba anogo nung agi mannaji anena tok. Anungji kechi ajitsü, kechi inyaktsü, kanga dang shisa pulu tulu liasü. Kechiaser, parnok asoshi, Israel nungertem asoshi, kotakji lockdown sadoker liasü. Tajitsü maka shisa pulur. Anungji Israel nunger asoshi crisis koba liasü. Iba parnok asoshi crisis, saka Tsüngrem nükdangbo ibaji Israel nunger kin yangertettsü atema Tsüngremi joko tetenzükerba liasü. Tsüngremi Israel kin tenangzükba lima nung yangertsü atema Tsüngremi anir apusoba joko tetenzüker ka liasü. Anungji Israel nunger atema tebilemtsü jenjang liasü, saka ibaji Tsüngrem sentong ataloktsü tetenzüker ka liasü. Asenoki kodang yangi laishiba nung tang azüngba nungji kodang reprangdangdir, Tsüngrem o shia lir, aser parnok iba lima nungjagi adokbatemji chir külen, tasüng nungjagi mannaji joko mangu. Anungji Israel nüburtemi Kanan lima nungi adokba chiyungtsütem pa küm nungjagi aji ta tenzüka lir. Yabo asenok Naga nungertem atema ta ni bilemer. Tsüngremi iba ya asenok Naga nungertem asoshi agütsüba laishiba ta ni bilemer. Iba laishiba ya asenoki asen tia tensa, den metema asenoki züngdangra bangla, asenoki yamai azüng nunga koma ta ni bilemer. Aser ibaji ni asenok den yamai züngner. Aser parnoki ta masü saka, aser Naga nungertemi par lima nungi adokbatemji chir külen, tasüng nungjagi mannaji joko mangu. Na, bendang lima nungi aruba chiyungtsütemji mangu. Anungji Naga lima nungi adokba nüburtemi, Naga lima nungi kechi chiyungtsü adok, aji chiyunga külen maneni parnoki pa küm nungjagi züsenteta meranga tenzüka ao ta asenoki laishiba ya ken angateti. Tao nung asenoki iba manna indang nung ya, mapang tatsüka asenoki angatettsü merangdi. Mannaji kodang anen tebilemtsü tenzük. Saka kodang tebilemtsü ka tenzük, parnoki kechi inyak, alidangi meyipa ao. Pa küm nungjagi parnoki ali nungi züsenteta ajitsü tenzük. Asenok asoshi iba ya lesson tulu ka lir. Tangar dak metaloka aliba jenjangji masü, saka pei sasa pei dak metaloka alitsü angazük. Reliance masü saka self-reliance. Survival mentality baji masü, saka sustainable mentality tsütsülen Tsüngremi parnok anir aoba asenoki angur. Manna dak metalok. Saka joko pei sasa pei taka agi ali tonga lur külen züsenteta chiyongtsü atema Tsüngremi mapang ka bener arutsü. Temeim adianutem, asenok atema, Naga nungertem atema manaji kechi, manaji tzüma limaji lir asenok atema. Asenoki yangji metalokera lir. Saka Tsüngremi asenok nem mapang ka bener arutsür. Tanü iba crisis, iba pandemic ajanga asenok Naga nungertem asoshi Tsüngremi tejembiba mapang ka bener arutsür. Joko tangar dang metaloktsüba mapang jenjang masü. Saka pei sasa teka agi züsenteta Naga nungertem joko araktsütsü mapang, asenok joko tenük lapoktsü mapang tongogo. Iba wara ajanga, iba pandemic ajanga, iba crisis ajanga, langkaka melutettsü asü. Mesüra bangla langkaka asenoki iba ajanga ano tamajungba jenjang ka dang aotsü. Aroka aroka asenok ajak mulungjang nung asenok shisadangtsübaji kanga dang tongtibang lir. Tsüngremi Israel nungertem, back to the soil. Tanaben alidangi mipawang. Tanaben nenok teka küleper külen Tsüngremi mesüba nung, teka küleper külen metaloker aliba jenjangji masü. Saka joko teka salar külen pei sasa nokdaktettsü, pei sasa züsentetba jenjang nung alitsü atema Tsüngrem tejembiba liasü. Tanü Naga nunger asoshia iba ya kanga dang shisadangtsü mapang ka lir. Temeim amangba purtem, temeim senso tajungtem, Naga sensotem, tanü iba pandemic ajanga asenok nem tenük lapoktsür ta nibo angateter. Asenok ajak pei kechi jenjang nung lir aji shisadangtsü Tsüngremi mapang ka bener arutsür. Asenok atema crisis ji corona ba ya masü. Temeim adianutem, asenok asoshi, Naga kin asoshi crisis tulutibaji socio-economic, political crisis ya asütsü. Asenok tang ya jenjang ka meyanglura bangla, yakta asenok crisis tuluba agi asenok meneptsü ana nung dang lir. Asenok tenük lapoktsüba mapang ka tongogo. Anungji asenok mana nung metaloker alitsüba masü. Saka Kanan litsü nung kechi asenoki züsenteter, iba nung jagi asenok Naga nungertem pei asoshi mesütsü mapang asenok tongogo aser tenük lapoktsü mapang tongogo. Iba crisis mapang, kodang asenok lockdown tenzük, asenok shisa pulutsü tenzüker, kechi ajitsü, chiyongtsü matura bangla koma asütsü, joko panic buying asütsü tenzüker, shisa pulu nung joko aonsütsü aika litentsü meranger, saka asenok takümji yamaji aotsü no. Ni kanga dang temulung shiranga bilembaji, iba lockdown sür külen hopta anabuba nung, ni atoka ni shishi ao, aonsütsü kar alitsü ta sür ao. Line nung noktaka lir, kü jakdangji nisung ka ana, alu shimer, kar pingana shimer. Aser item alu pinganaji, aonsütsütemji, joko tashi kümer, saka upai mali, ajitsü akümerji do alia bener aor. Nia ibaji ali ao, aser ni ali, kechiaser ajitsüsa akümer. Kanga dang temulung shiranga bilema liasü. Asenok iba tia jenjang nung asenok alitsü Tsüngremi yanglu no. Kechiba asenok pei lima nung adokba, pei inyaktetba kechiba mali ta kanga dang bilema liasü. Gari tajung nung, ki tajung nung alirtema, iba aonsütsü tashiji alia ajitsüsa jenjangi bener arutsür ako. Asenok tenük lapokti. Mana nung metaloker alitsüba masü. Saka Kanan litsü nung Tsüngremi asenok nem koba ali tumu tajung asenok nem agüja lir. Meranga inyaktsü, tenük saktsü Tsüngremi asenok nem bener arutsür. Anungji asenok Naga kin define asütsübaji kechi agi asütsü? Asenok define asütsübaji, asenoki kechi züsenteter, iba jagi dang asenok Naga kin kaji define südaktsüner. Asenok nokdaktsü mapang tongogo ni ta ni asenok den lemsatepner. Temeim adianutem, tanü ama iba pandemic, iba crisis mapang nung ya, asenok dang ya, nenok Naga nungertem, asenok shisa pulutsü mali ako, shisa tepulu mano, asenok atema chiyungtsü peria karko ta, shitettsüba jenjang ano asenok joko alitsüba sür nung asenok yamaji masür. Jangutsü peria bendena lir ko, tsüma lima nungi bener aruba jang indang shiba masü ko. Saka asen lima nungi züsentetba chiyongtsü, pai kaya ita 6 atemabo, ita 7 atemabo, rizünga lir ko ta, temulung lemdakja, Naga nunger citizen ajak nem yamaji shitettsüsa alitsüla. Shi angu peria dang lir ko, akpai kaya metsa lir ko, shitettsü jenjang nung alitsüba sür nung, tanü asenok, china kasa mangura do. Angu pai kaya lir ko, asenok Naga lima nung iba maji peria dang lir ko ta, tanü asenok shitettsüba jenjang ka nung alitsüba sür nung, asenok koba tia jenjang ka nung lir. Angu tashi raktepa alir do asenok. Tsüma lima nungi bener aruba, asen lima nungi adokba kechi ali. Asenok Nagaland statehood, junger külen joko küm 56 aya, yakta 57 ajungtsü, tain, putu ana tashi asenok lia arur. Saka tanü asenok jenjang ya asenoki shisadangra bangla, asenok koba tia ka nung lir. Asen maketa ana neighboring state temji danga asenoki metemdangra bangla, Manipur state ta südi. Manipur state ya 1972 küm, küm 48 dang asenok den tanübo, saka parnok jenjangji asenoki memeneptsü do. Mizoram statehood ngur külen küm 33 danga, asenoki par kinji asenoki meneptima, economic tsütsülen asenoki parnokji meneptima, asenok tenüksaktsü mapang tongogo. Tanü asenok kechi jenjang nung lir, asenok arok arok asenoki shisadangdi. Corona ba ya asenok atema tebilemtsü masü. Saka Naga nunger tia jenjang asoshi asenok nüksü ayimtsü mapang tongogo. Asenok ajak joko tenük lapoker külen ola toktsüba mapang asenok tongogo ta ni asenok den lemsateper. Joko alidangi meyiptsü, back to the soil concept agi asenok melentsü mapang tongogo. Ali bushitsü mapang tongogo. Pei sasa pei ali nung züsentetba agi asenok chiyonga jema alitsü asenok mapang tongogo. Temeim atianutem, ya kong tenzük, kong raksa, ya asenoki kodang bushiyonga aodir, asenok orientation tai ngua lir. Aser aji kechi, asenok statehood angudang, Naga nungertembo, asenok mapa angutsü dang asenoki angazüka shi, mapa meranga inyaktsübo asenok mangazükako. Mapa bushitsübo sayu, saka mapa meranga inyaktsü asenok dak mesayu, aser asenok ya mangazük. Tangar nungi alia achitsübo asenok angazük. Saka tangari asenok nungi alia achitsü bener aotsü asenok nungi mangazük. O temeim atianutem, asenok yamai dang iba jenjang nung lira bangla, asenok ya kobi mali ayatai jenjang nung asenok alitsü. Asenok orientation ji tai. Kechiaser asenok brought up ya job oriented, work oriented masü. Sa mapa ka angur mangur, government job ka angur mangur, aji mebushitsü masü ko. Saka asenok mindset, mentality ajakji job oriented, work oriented masü aji. Mapa tila ka danga ngura bangla, ni atema ibaji survival ta asenoki bilemer. Peon chowkidar ka danga tila ka ngura bangla ta asenok mindset, mentality ibaji lir. O temeim atianutem, asenok shisatsü joko olua kümer külen, asenok kechi orientation angazüka lir, reorientation agitsü mapang tongogo ta ni bilemer. Tenüksak salemtsü mapang tongogo. Asenok ajak ya jungjunga asenoki temulungjang lapoktsü mapang tongogo. Anungji temeim atianutem, sak salemtsü asenok ajaki merangtepdi. Tao nung ni asenok den yakta yangi tatemleni alima nung kin ana den ni asen Naga kin ya metemdangner. Aser iba kin anaji, mezüngbuba kinji, Asia Pacific nung kin ka lir. Asia Pacific nung masü, saka South America nung. South America nung kin ka lir. Aser iba kin ya kanga dang takar kin ka liasü. Tutsü aika dang adoker. 1950s aser 1960s nung par government jagi nütsüng nüburtem nem ya iba tutsü Jenti adokerji tanga lima dangi pelener, aser company aika lapok, government-i itemji totsüji parnoki aika yoka employment aika create asü. Aser ita sen tajung chia nüburtemji jangratema mapang tatsüka liasü. Iba totsü yokzükba jagi parnoki, meyipa iba jagi parnok, chiyongtsü asüyonga, soshitem asüyonga, mozütem, itemji alia parnoki exchange asü. Par limaji tumu lima liasü. Saka par lima nung jagi züsentetbaji kecha mali, ajakji ita sen nung dang metaloker liasü. Anungji iba lima, kanga dang tumu lima, saka aonsotsü asüngla Europe lima nung agi parnoki import sa, par kin mesa yamaji aru. Mitsüktsü jang ka danga meyanglutetba kin ka liasü. Saka kodang mapang ka aru, totsü jenjangji kodang ajema aküm, idangji government ji joko tebilemtsü agi atong. Kendang masü, asemben pezüben totsü jenjang kodang alu, government-i shirnoksa employees alir 36 million, parnok nemji ita sen magütsütettsüsa aküm. Chiyongtsü jenjang atur, parnok jenjangji tajemba akümer. Anungji crisis tulu adok. Par lima nung züsentetba mali, sensaker lima küma ao. Employment to joko mapa nungi katitsüsa aküm. Anungji sensaker aika aküm, mishi metsür aika aküm. Aser society ji ozüng makaba lawless society küma aoba. Aser iba kinji koba kin liasü, Venezuela. Social media nung karibo iba indang nenoki prokba ngua litsü. Naga nunger tiaji kobi mali asenok makümdangra bangla, tangar dang na metaloker lia bangla, asenok iba tia jagi aitsü kecha tepila mali. Temeim atianutem, asenok tenüksaktsü mapang tongogo. India sorkar ya financial depression kati yadokra bangla, center nung jagi asenok sen meyokra bangla, ita sen ajema kümtsügo. Tang ya joko ita sen nung asenok katitsü tenzükraji. Anungji asenok ajak asoshi tebilemdangtsü ka lir, temeim atianutem. Tangar dang metaloker alitsüba masü. Mana nung metaloker alitsüba masü. Saka pei lima nung kechi züsenteter ajaki asenok chia juma noktaktettsüba mapang asenok tongogo. Tanabuba kinji kechi liasü? Tanabuba kinji iba ya Asia Pacific nung kin tila ka liasü. Aser iba kin ya kanga dang sensa kin ka liasü. Aser par kinji kanga dang corrupt, mishi metsür aika aliba lima ka liasü. Aser ki makar jenti resources tem kecha mali. British government-i iba kin ya senzüka toktsür külen, Malaysia government den iba ya ka kümer liasü saka mepet mesü ajanga iba ya bendangtsüsa küm. 1955 küm iba kin ya koba liasü ta sabala Singapore lima ya lir. Kanga dang sensakbo kin nung agi takar kin aküm. Iba Singapore ya Naga kin statehood anguba den kecha balaka tepila maliago. Parnoka küm 54 dang ago. Saka tanü Singapore lima kechi tia jenjang ka nung lir. Aser iba ya kecha ki tenzük yamai liasü. Iba kin asoshi Prime Minister shiba Lee Kuan Yew liasü. Pai par kin Singapore kinji limaji ajungkettsü atema pai tasa tajung aika dang inyak. Item rongnung mezüngbubaji par lima nung koba corruption liasü. Ibaji tama pai aji samatsütsü pa agenda tulutiba liasü. Tanabuba nung pai aniba government ji ochi aser temerük agi anitsü pai merang. Tasembuba nung foreign trade, pei bendanger den shishi lembatsü parnoki tenzük. Par lima dang ya bener arur, par lima nung ya bener aor ta, tangar den exchange asüba. Aser kinbo yamaji masü do. Mokokchungi chiyungtsü bener arur, exchange malia do. Mokokchung nungi bener alubaji kechi bener alur? Loha tina dang bener alutsü. Aser truck ajakji tazünga alutsü. O Naga nungertem, asenok tenüksaktsü mapang tongogo. Alima kin ka ajungketsübaji lenir dak tuluka kata lir. Laishiba nung asenoki Hezekia chubai Yihuda kin ajungketba indang asenoki angutsü. Hezekia chubai asenoki tanabuba chubatem 30 nung aji angutsü. Mezüngbuba nung Hezekia chubai süngyanglutem raksa pai indok. Ochi mashiba ajak anendaktsü aser Tsüngrem tsütsülen meyiptsü tenzük. Kin ka yangertettsübaji lenir dak tuluka kata lir. Asen Naga lima lenirtem Tsüngrem akümtsübuba alia semali. Kechi koma lenir ka asenoki shimer. Tenük lapoktsü mapang tongogo. Asenok ajak asoshi ya kanga dang Tsüngremi mapang tajung ka asenok nem bener arutsür. Tanü iba pandemic, iba wara ajanga, iba crisis ajanga, asenok nem Tsüngremi mapang tajung ka bener arutsür Naga nungertem. Asenoki dang Tsüngrem bushirabangla, aser temulung tanga arurabangla, asenok kin rongtettsüba Tsüngremi mapang tajung ka bener arutsür. Tenük lapokti, joko mana nung ojang metalokti, saka asenok Kanan litsü Tsüngremi Naga lima, temu lima asenok nem agüja lir, yang nung ya asenoki meranga inyakti. Temeim adianutem, asenok ajak Tsüngrem tsüngdang telemtetba ka agidaktsüner. Tanü nungi shirnoksa iba osang angashir, nai kechi inyaktettsü? Ne teka agi kechi inyaktettsü? Ne shisatsü agi kechi inyaktettsü? Na teka küleper dang alitsü nai temerang. Nai langka ka inyaktsü merangang. Alidangi meyipa aotsü. Back to the soil. Back to our villages. Yimtsüng dangi odi. Aser asenoki yamaji alua yimtsü, mapa meranga inyaktsü, asenoki ajungshiteplaba. Israel nungertem Tsüngrem sentong nung tenangzükba lima tenzüktsü atema, parnok asoshi alidangi meyiptsübaji Tsüngrem sentong liasü. Tanü Naga nunger atema asenok alidangi meyiptsü Kibubai ajar. Anungji shisatsü agütsütepti. Asenoki ajungshitepti. Ochi nung, temerük nung meranga inyaktsü, tangar kin ajungketba amaji, asenoka Tsüngremi ajungkettsü mulunga dang lir. Asenoki dang asenoki Tsüngrem bushirabangla, ochi shisatsü tener külen asenoki nübur tenzükrabangla, Naga kin yamai malitsü. Iba dang nungi tajungba asenok alitsü. Anungji asenok ajak tao nung shirnokisa iba osang angashir, temulungjang nung telemtetba ka agidirongma. Asenok ajaki kechi shilem agiteter, kin ajungkettsü atema shilem agidirong. Meranga inyakdirong. Lanurtema meranga inyaktsü asenoki ajungshitepdirong. Koba asenok mapang koba nung mapang indoker, kecha tajangzük makaba nung mapang indoker, aji joko ojang südi. Saka meranga inyaktsü, alidangi meyiptsü, lanurtema asenoki ajungshidi arungma. Tsüngrem oi asenok ajak moajang aser Tsüngrem Tanelai maneni asenok mulungjang nung jembidakjang. Sarasademdi, temeim Oba Tsüngrem, senti mapang tajung asoshi ne tenüng kanga dang asangera. Iba ama tia tensa mapang ka nung, Kibuba nai onok mulungjang nung jembiba, nai ajaba, Naga kin ajungkettsü Kibuba ajar ta Oba onoki angateter. Anungji Oba Tsüngrem onok nem saksalemba tanela maneni agüjang. Naga kin ajungkettsü aotema, O Tsüngrem onok ajak nem nai shisatsü poktetdakjang Kibuba. Ochi tanela Oba Tsüngrem nai poktetdakjang. Onok iba tia nung alitsü Tsüngremi jatet masü. Saka iba dang tajungba alitsü Tsüngremi jatet ta onok ajak mulungjang nung Kibuba jembidakjangma. Tanü nungi Kibuba onok joko, onok mana nung masü, saka tanü nungi onok Kanan lima nung onok ajemokogo, aser joko alidangi meyiptsü mapang tongogo, onok teka salatsü mapang tongogo, teka amteper meranga inyaktsü mapang tongogo ta, onok ajak nem, senso tajung ajak nem Kibuba, telemtetba tajung agitsü, temulungtetba maneni agüjangma. Kibuba iba ajanga Kibuba, temelenshi ka arutsü, sarasadema onoki atadang, Tsüngremi maneni onok madak mapa inyakang ni ta Kibuba kübok manana bendanga agüja, temoatsü taochi mishia sarasademer, ya ajak Oba teti nai koma sa mulunger, yamaji dang sang. Tsüngremi asenok ajak moajangma.